Sumi uilorsaatit? Innami taasa. Ilungersunarnermut tigaarammersualik. Taava qaleraani mamassoq. Ja, ja. Aamma pisat? Ja. Aa, qanga? Ikka. Kusanagaarput qaleraani. Ja. Taava angisuunik pisallattaaqattaaq. Aa. Kisianni soorlu ataasiakkaat marluk. Aa. Maluk? Aalisartuullunilu aamma pinngaammat inuussutissarsiorivai. Isa. Inissuarput. Qanma 8 kilo sinneqanngitsoq. Ja. 8,9 missaat. 8,8 niinganik. Kilo. Immaqa aasaq manna annerpaajuallaqqissaaq maani. 10 kilo qassimaana 11 kiilumajaqqamik. Aa. Pisarivaa. Maani pisiarini. Torrak, takussuaq. Yes. Yes, kan. Takuss. Ja. Hej. Qaleralissiara una, uku paperui ingikkusunnagit, inginnagit taavalu avalerai nigguiariarlugit eqqaarpakka taava uku sianniarikka pinngitsooratik mamassagamik. Tamanna maqqarusigineqarsinnaanngilaq. Taava una siatsilaassuara massakkut piareernikuuara aamma siatsivik. Tassa iliinnarianngorpoq uunga. Taavalu avalerai. Yes. Taava una. Allinnartumik siappasipput. Tassa ajornanngitsunnguamik eqqarsarpunga, una qaleralik suliariarlugu uunga ikillugu sølvpapirinik poorlugu taavalu qaavatigut aana mattak qilalukkeqarnerta mattaa, saniatigut taava raajanik qaavatigut akulaarlugu taava ukua rosenkål mayonnaise taavalu una akuliullugit aserortissavakka, uku qalatsilaariarlugit kissartillugit taava ataatigut miserarissavaa. Taava uku raajat saleriarlugit imermut. Taava uuminnga kusassaasassavara illinnarsaaserlugu. Imatut. So, taamatut. Taava uku raajat uunga kuimukkit. Uunga ililaariarlugu. Taakkua akuliukkukkit. Akuliuteriarlugit. Oliven chiliolie. Taassuminnga arumat immaalaannguaq. Nuisippatit? Ja, tallit. Taamatut. Saattuarannguanngorlugu. So, uku naammattorujussuupput. Taava ukua kusanarsalaassavakka una soorlu avannerani. Tallinnarluni taava qalassooq. Taava aamma una. Ja. Taava sølvpapirimik. Uku. Tassa. Sivikitsuarannguamik uku ussapput. Ukua piilaariarlugit. 200. Taava tassa taakku massakkut miseqqiaasussanngoppakka ikkutereeriarakkit. Una qalattumiiteqqammerpakka ukua. Mayonnaise. Immaqa pingasumissaaq. Aggoornikuusakka taakkua hvidløg, tassunga ikissuakka. Tukusinnitsilaarlugu immaqa. Miseqqiorluni atorneqartartoq. Qimmeq. Taanna ima angitigaaq. Tamatigut miseraq misilinneqartussaavoq pinngitsuunngivillugu. Uanga tungusunnitsilaarusullugu suli aalajangeqqippunga. Ilaqqilaariarlugu minnga. Taavalu tarajuit immaqalaannguamik ilaqqilaarlugu. Aamma tamakkinikkaluarlugu lakrids knas taakkua. Taava aamma vinegar. Ja, kisianni siullermik maani Kujataani savaateqarfiunera peqqutaavallaanngikkaluarluni kisianni assorsuaq savaq uninngatillugu, nivingatillugu suliarisarakku mamartumik. Taava siullermik ullut pingasut, ullut pingasut missaanni tarattumiititseriarlugu nillataartitsivimmi. Taava krydderiinik qaavatigut iliorariarlugu, poortorlugu, qaammatip ataatsip missaani nivingatillugu. Immaqa sinnilaarsinnaavaa aamma. Taava piareertarpoq nerineqarnissaminnik mamartorujussuarmik. Taava siullermik tarajoqqaalaassavara. Una imaattumik. Tassa tarajungaatsiassooq assut. Qaava. Ja. Aamma illuatungaa, aamma tassa taamatut. Imikkaangami tarajoq asiunaversaartitsisarami aamma soorlu tippannatik qerattarluni neqaa uninnganissaminut taava tassa imminut illersorluarsinnaalissaaq. Taava tassa taamaaleriarlugu poortuinnassavara imaat uuminnga taavalu nillataartitsinniitillugu. Ja, taava tassa imaalillugu poorpara. Ullut pingasut missaat tarattumiitillugu. Taamaalillugu uninngatilaariarlugu, saleriarlugu imermik, taava krydderiinik panerteriarlugu, saleriarlugu, panerteriarlugu, krydderiinik assigiinngitsunik akornaqarsinnaavoq, kisianni uanga naasorsunnittut atornerulaartarpakka, taava pappilissamik imullugu imaattoq atortarpakka makkununnga ovnimi pappilissat inganermik atortut. Taamaattumik imullugu allunaasamik imullugu nivingatillugu. Mamartorujorujussuuvoq, misilinniarisiuk. Misilissimanngikkussiuk. Ja, taava uku nalinginnaasunnguit suulluunniit atorneqarsinnaapput, uanga uku taalaartut. Uku uaniittut marluk. Taakkua aggulaariarlugit. Aggorlugit. Nalinginnaasumik Taava immaqalaannguaq uuliasaarlugu. Nipputeqqajaannginnerusarput taamaalillugu. Taava tassa taakku uku. Ukununnga akuliusissuakka. Ingefærek. Ima angitigisoq, ima angitigisoq missaa. Aserorterlualaaginnarlugu. Taava tassa. Tipigequtaasorujorujussuussaaq assut. Aamma mamaqutaalluni. Yes. Taavalu hvidløg. Hvidløg ammalortut. Aamma ajunngitsorujorujussuusarput. Sakkortunerulaartarpoq. Taakku pingasut. Taakku pingasut. Ajunngillat. Aa, tipigi. Ilimanaq mamassappoq aasiit, tassa uillu upernaakkut kusatseruttornerini taamannak nerisassiaralugit aamma nalissaqanngitsut ilagisarpaat. Uulialilaarlugu. Kikkumaat ajornaq ajorpoq. Pisiniarfissinni pisiassaavoq immaqa kalaallit nunaat tamakkerlugu. Mamartorsuugami aamma taanna. Kikkumaannilerlualaarlugu. Taava taamaalillugit qalaaterusaassuakka ingammik. Taava ukua kærgården mamartuugami una, siatsissutaanngikkaluarlugu kisianni mamarnermut ila mamarisarivarput amerlanerpaartaa. Taassuminnga ilalaassuarama angitigisumik. Taavalu hvidvinililaarlugu. Qajua tulluassagami. Aajuna Kasteluti Anna. Taassuminnga akulaassuakka. Annertunngitsunnguaq. Taava tassa qalaarusaassaaq. Taavalu kafiarit uku. Tipigissut. Taakkuninnga tipigissaasilaassuakka aamma. Tassaakut tipigittut liimornisinnilaarami. Taakkuninnga aamma tipigissaasissaaq. Mamarsa torrassuupput. Uku unikaassiaasat. Ilaariarlugu. Taava tassa taakkua siatsivimmut siarujuinnarianngorput. Akoorpallaarnagit nammineq mamaqareeramik torrassuarnik. Siatsivimmut. Atu. Ajuami ilaarallarlara. Mamaq. Imaaraannguaq soojaleqqilaalaassaarpalupput. Yes. Tassa ingasup kialluunniit immaqa mamassanik atiartuaartinniarsarisarpaa. Aamma uanga taamaattarpunga tassa misilillattaarlugit sunaana amigaataasoq tassa toqqassuussoq. Satsikkiartuaaq. Arriitsunnguamik tassa oorusaarunik. Oorussus. Taava ukua. Nillertumut ajunnginnerpaasaq tassa taamaaliulaarlugit. Piareerpata. Ajornaqaarmi mamaruna. Yes. Taava una tomater. Ataaseq. Imaammat imaattulaariarlugu, salalaariarlugu. Taakkua friskiutillugit nerisassanut akuliutissavakka kattorna puugutaliuleruma. Taava ukua qameriarukkit ukua qalapput. Taava. Piarilermata tassa qalalluinnaqqissaalerama uku taavalu ukua. Taava imaammat salulaarlugu. Qoyarlugu. Taava. Aamma taamatut. Qajua. Qajuanik. Ularlu. Tassa piareerneeraq. Ja. Taamaalillutik. Uillut. Immaqa uillunnut nunarsuarmi kusanarnerpaat nunatsinninngaanneersut maani Qaqortoq eqqaaneersut spaghettilerlugit, uiluilerlugit, iffia qaqortulerlugit nererujuugassat. Upilaarlugu. Suu. Taavalu una. Qaqortuliaq. Una naammattorujuuvoq illinnartussaagaq. Taava tassa taanna una avaleraasartaa. Taava tassa naggataatigut basilikum. Basilikum uulia. Ja, tassa taamaalilluni naammassivoq. Tamassi ajunnginniarisi, qujanarlu isiginnaarsinnaagassi. Takuss.